Ndak usah ikut-ikutan jawab. Aku iso-isone bilang biasa aja. Kan situ ndak ikut makan gulai kambing saya. Ikut makan? Ya. Kok bisa? Dikasih sama Habibah. Oh. Mbak Bibah? Maaf Bule, Bu Ani kemarin malam ada di rumah saya. Jadi saya ajak makan bareng. Kok dijual sih Bang Plongo? Plongo teh lagi butuh duit. Mau beli jam tangan buat Neng Sari. Jam tangannya teh rusak. Plongo benerin, malah makin rusak, Dik. Iya, tapi kan... Ya udah dah. Sulit nanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, Bang Plongo. Dikasih daging malah dijual. Kelihatannya enak nih. Gulai kambing nggih, Bule? Iya, Nduk. Suwun nggih, Bule, udah dimasakin. Jangan ambil yang itu. Loh, kenapa tuh Bule? Itu punya Mbak Bibah. Lah terus yang punya kita yang mana, Bule? Ini. Gelo. Nyun sewu, Bule. Tapi apa ndak kebanyakan? Mbak Habibah kan sendirian tuh, Bule. Ramudeng bocah iki. Ah, justru karena Mbak Bibah itu lagi sendirian, Bule harus memperhatikan asupan makanannya Mbak Bibah. Gizi dan nutrisinya itu harus seimbang. Kalau misalnya kebanyakan terus ndak habis kan bisa dipanasin, toh, Nduk. Nduk. Lagian Bule itu kepengennya nanti begitu Pak Yusuf datang, Bule itu bisa bilang sama Pak Yusuf begini, aduh, duh, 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 ponaannya aja Dek Wi urusin, apalagi Pak Yusuf. Ya ndak sekalian aja Mbak Habibah itu disuapin, Bule. Maksudmu, Duk? Jadi begitu nanti Pak Yusuf datang, Pak Yusuf bilang, aduh, duh, duh, ponaannya aja disuapin, gimana Pak Yusuf? Bisa aja. Istrinya Apoy. Nggak usah trikis. Bule, kok kulit doang nggak ada dagingnya toh, Bule? Pak Tur, sugeng dalu, Pak Tur. Sugeng dalu, Dek Wi. Aromanya sedap sekali, sampai merasuk sukma loh. Oh iya. Tenan loh. Ini gulai kambing buat Mbak Bibah, Pak Tur. Soalnya kasihan Mbak Bibah sendirian di rumah. Ora apa-apa. Aku ora melu makan, tapi ngerasake ambune wae. Pak Tur. Bapak mau? Terima kasih, Dek Wi. Pak. Saya yang ngomong. Oh, karo. Karo-karo. Lagian lu, Wi. Kan si Biba udah lama sendirian. Ngapa baru sekarang lu bawain lauk? Lah kalau saya masak gulenya udah dari lama terus saya baru kasihin sekarang, ayo gulai kambingnya basi, Noma. Banyak akal lu emang. Trikis. Permisi, Pak Tur. Monggo. Enak. Assalamualaikum Mbak Bibah. Pak Tur. Ayo. Ora. Ora, ora. Mbak Bibah. Mbak Bibah. Iya, Bule. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbak Bibah. Mbak Bibah, ini Bulek masakin gulai ayam spesial buat Mbak Bibah. Kalau kurang tinggal bilang aja, nanti Bulek masakin lagi. Monggo. Makasih ya. Ya. Aduh, tapi masih banyak makanan juga lagi. Ah, udah, pokoknya ndak usah sungkan. Anggap aja sama keluarga sendiri, kan nanti juga kita bakalannya menjadi keluarga besar juga. Iya, Bu. Oh iya, Mbak Bibah. Jangan lupa bilang sama Pak Yusuf kalau saya bikinin Mbak Bibah itu gulai kambing yang banyak banget ya. Jangan lupa. Ayo sekarang bilang sama Pak Yusuf, ayo. Iya. Ngomong, ngomong, ngomong. Iya, nanti saya bilangin, Bulek. Ayo sekarang, ayo bilangin, ayo. Iya, tapi kan paman lagi nggak di rumah. Bulek lupa. Oh ya udah, Bulek pulang dulu ya, Mbak Bibah. Iya, Bulek. Makasih, Bulek. Assalamualaikum, Neng Sari cantik. Waalaikumsalam, Kang. Neng Sari sibuk ya? Enggak, Kang. Mau kopi? Kopi mah nanti aja. Akang teh mau ngasih sesuatu sama Neng Sari. Pasti Neng Sari senang. Jam tangan baru, biar nggak rusak-rusak lagi. Jadi sekarang Neng Sari teh udah bisa lihat waktu sholat dengan tepat. Ini ambil. Sari udah ada, Kang. Maksudnya? Sudah beli yang baru? Enggak, Kang. Dikasih. Dikasih? Oh, dikasih sama siapa, Neng? Sama Bang Boski, Kang. Kang Boski? Kok bisa? Sari kan nanya sama Bang Boski, tempat jual jam di mana? Kata Bang Boski punya 2 jam. Jadi satunya buat Sari. Jadi, ini Neng nggak mau? Maaf kan, Akang simpan aja ya. Ya sudah tuh kalau begitu, Akang permisi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Boski! Kang Boski! Kang Boski! Ya? Kamu teh ngasih jam sama Neng Sari? Iya. Kenapa? Kan Neng Sari butuh jam nah. Kamu kan tahu. Kalau saya kan lagi benerin jam tangannya. Kan jam tangannya belum benar. Iya toh? Iya. Ya sudah. Harusnya kamu tuh tidak begitu. Tidak begitu bagaimana aja Plongo. Kan Neng Sari butuh jam. Ya saya kasih. Saya teh udah beli jam tangan baru buat Neng Sari. Ya sudah, kau pakai aja sendiri. Ini teh jam tangan perempuan. Masa saya pakai? Ya mau bagaimana lagi nah? Kamu bener-bener yang nggak punya perasaan, nggak punya hati, tidak pengertian sama sekali. Ih, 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 ih. Oh, kenapa lagi dia? Ih. Mbak Biba Cahayu, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bule. Mbak Biba gimana semalam tidurnya nyenyak dak? Nyenyak, alhamdulillah. Ayo pasti nyenyak kan Mbak Biba kekenyangan makan gulai kambingnya Bule. Gimana gulai kambingnya Bule rasanya enak dak? Oh, biasa. Saya lagi ngomong sama Cah Ayu, bukan sama Cah Layu. Situ diem aja, ndak usah ikut-ikutan jawab. Aku iso-isone bilang biasa aja, kan situ ndak ikut makan gulai kambing saya. Ikut makan? Ya. Kok bisa? Dikasih sama Habibah. Oh. Mbak Bibah? Maaf, Bule. Bu Ani kemarin malam ada di rumah saya. Jadi saya ajak makan bareng. Psst. Situ ngapain kemarin main tempatnya Mbak Bibah? Ih, suka-suka saya dong. Pengen tahu aja urusan orang, kepo. Trikis. Nyir. Hop, hop, hop. Mbak Bibah, tapi gimana gulai kambingnya Bule? Enak ndak? Sedap ndak? Enak, Bule. Enak, enak, Nggak enak. enak. Badar. Enak. Mari Mbak Biba.